สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้วนพาทุกคนมาชมบรรยากาศริมทะเลอีกแล้วค่ะวันนี้คลื่นทะเลกระทบฝั่งคลื่นแรงแล้วก็อยากจะให้ดูว่าฝรั่งเขาก็มาเล่นเซิร์ฟกันวันนี้ลมแรงและหนาวมากขนาดป้าอ้นใส่ชุดอย่างหนานะคะป้าอ้นก็ยังมีความรู้สึกว่าหนาวขนาดมือจับโทรศัพท์นี่หูแบบเย็นแข็งจนมือแทบขาดค่ะแต่สำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟแล้วทำไมเขาไม่กลัวหนาวกันป้าอ้นก็ไม่เข้าใจค่ะเขาไปลงแช่น้ำเป็นชั่วโมงเขาก็ยังสนุกกับมันนะคะแต่ก็ต้องขอบคุณพวกเขาที่ให้พวกเราได้เห็นภาพสวยงามแบบนี้ค่ะเรามาชมเพลินๆด้วยกันนะคะ Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.ป้าอ้นขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปของป้าอ้นนะคะป้าอ้นฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจป้าอ้นด้วยนะคะและเจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขทุกวันมีแต่ความเบิกบานสวัสดีจ้า